Цӕгат Ирыстоны туристон нысан официалон ӕгъдауӕй сфидар кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Бакуыста йыл Артемий Лебедевы дизайн-студи. Мӕй размӕ йӕ кой кодта ӕгас республикӕ. Уӕлдай дзырддаг уыдис социалон хызӕгты. Республикӕйы туризмы комитеты сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Козаты Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ног логотип нӕ туризмы райрӕзтӕн у ӕвдадзы хос. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нысаны авд хохы кӕй ис. Йӕ аразгӕйӕ дизайнертӕ спайда кодтой ирд ахорӕнтӕй. Нывӕфтыдыл базонӕн ис фыранчы хуыз дӕр. Логотип у цӕттӕ, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ йӕм ивддзинӕдтӕ дӕр бахӕссой, фӕнысан кодта Козаты Зауырбег. Зӕгъӕм, ахорӕнты хуыз сӕ бон у баивын. Шрифт ӕмӕ паттерн дӕр сӕ хуыз ивдзысты афӕдзы афонмӕ гӕсгӕ. Ивӕн нӕй ӕрмӕстдӕр йӕ пропорцитӕн. Логотип равӕрӕн уыдзӕн алыхуызон дзаумӕттыл, картонӕй конд къоппытыл, фыссӕнгӕрзтыл ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтыл. Чъириты къоппӕн та студи сарӕзта хицӕн логотип. Туризмы комитеты Артемий Лебедевы куыстӕй разыйӕ баззадысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕрӕсейаг турист фыццаджыдӕр хъуамӕ банкъара Кавказы мидис. Логотип уыцы хъуыддаджы у раст къахдзӕф. Презентацийы ма дзырдтой логотипӕй пайда кӕныны ӕндӕр мадзӕлтты тыххӕй дӕр. Сараздзысты ма туристон балцвӕдтӕ ӕмӕ семӕ баст лӕггӕдтӕ кӕм ӕвдисдзысты, ахӕм сӕрмагонд сайт.